Frása and Lei, phrase of the day. Tá áthas ort I gcónaí. You are usually happy. Tá áthas ort I gcónaí. Bhí áthas ort I gcónaí. You were usually happy. Bhí áthas ort I gcónaí. Beg áthas ort I gcónaí. You will be happy usually. Beg áthas ort I gcónaí. Bia cláchta.